voy a hablar en catalán. Avui fa 20 anys... Señor Tardá, yo le ruego que no provoque un conflicto innecesario cuando estamos en un tema tan importante. Si usted se obstina en hablar, me obliga a quitarle la palabra. Yo le ruego que reflexione. The Kingdom of Spain has some trouble with freedom. Freedom of speech is corrupted. Freedom of thought is corrupted. Freedom to vote is corrupted. Señor Bosch, señor Bosch, ¿no se está usted examinando de inglés? Nosotros apoyamos la regeneración democrática y es por eso mismo que no entendemos por qué eso que se nos obliga a los alumnos, nosotros no lo podemos... Señor Bosch, lo siento, no tiene usted la palabra. Señor Bosch, lo siento, pero no tiene usted la palabra. Le ruego abandone. Gracias. No entiendo... Lo siento. ¿Qué artículo del reglamento? Señor, lo siento, usted tiene que estar en la cuestión. Usted tiene que estar en la cuestión y no debata conmigo. Y siéntase, querido, en España. Siéntase en su casa y háblenos con confianza. Segons les Nacions Unides, són aquests... Señora Jordá, conoce usted perfectamente cuál es el criterio aplicado en esta Cámara a lo largo de toda la historia y, por lo tanto, tiene usted que volver al castellano. Si no lo hace, lo siento, pero tendrá que abandonar la tribuna. Et je dis au président du gouvernement espagnol qu'il pourra, dans sa présidence, compter totalement sur le soutien de la France. Mais quelle Europe voulons-nous? Señora Presidenta, permítame, solo le ruego, le pediría, por favor, si es posible, que me lea el artículo, a los señores letrados, el artículo del reglamento de la Cámara que... Señora Jordá, no debata usted con la Presidencia. Le ruego, cumpla estrictamente las normas que se aplican en la Cámara. Si vuelve usted al catalán, siento decirle, tiene que abandonar la tribuna. Nous autres, femmes et hommes politiques, nous avons non pas le droit, mais le devoir de réfléchir autrement. Tiene usted que cumplir el reglamento, aunque comprendo que su argumento puede ser incluso interesante, pero no se puede aplicar.